Iligosa. Amen. Sihlinza kunye inkomo afana ukuhlinza inkomo. Malibonge igama lenkosi. Ndimane undibuza ubuza uba amaxhego athini la emathathu la maxhego amaxhego athini akubonana uba um yonke into edibene nomhlinzo nento edibene nokoja sikhona sisithi hayi hambani maxhego kuthiwa hayi madoda kuthiwa masoko jinyana um asikwazi umshiya Sanyamezela ke saqhuba sisonke noba ubhasikiti kukuhle. Oh, kukuhle. Ebeke wathi utata uClass xa bethetha kule ndawo. Utata ubhasikiti ngumntu okwazileyo unyamezela. Abanye abaninzi bengakwazi. Amen. Amen. Ngenxa ke yemeko. Kodwa ngenxa yento yokuba yena wagcotywa nguThixo kwangaphambili. Wahlala, malibonge igama lenkosi. Uba ndikhumbula kakuhle izihlandlo zibe zithathu ephakamisa isandla.